Ech begréissen Iech ganz häerzlech um fofzegsten Anniversaire vum Mouvement Écologique. Seng Gebuertsstonn war am Dezember 1968. Et goung ëm Froe ronderëm d'Risikogesellschaft, den Atomstaat, d'Alternativen zu geféierleche Grousstechnologien a villem méi. An 1981 krut en dunn den haitegen Numm Mouvement Écologique. D'Ziler gi kloer an de Statute festgehalen, d'Erhale vun der Liewensqualitéit, awer och d'Sichen no nohaltegen Alternativen fir eis Gesellschaft. Déi zegdausende Communiquéen, Stellungnahmen, Presseerklärungen, déi Iwwerschrëften, déi sinn ënnerierdesch. Straßenwahn, widersprüchliche Transportpolitik, Verkehrspolitik auf der schiefen Bahn, Verkehrspolitik mit gespaltener Zunge. Oh! Das Wildschwein-Syndrom, dat war en Artikel vum Mouvement fir géint d'Ausweitung vum Stroossennetz hei zu Lëtzebuerg. An dat heescht wat? Dat weess kee Schwäin. 1984 krut Lëtzebuerg dunn deen éischten eegestännegen Ëmweltministère mat engem staarken Ëmweltminister. D'Schafung vun dësem Ëmweltministère war iwwregens deemools alles anescht wéi eng Selbstverständlechkeet. Hei lauschter mol wat de Roby G. Punkt, dee mam gëllene Bagger vun hannert dem Mound als deemolien Transportminister, als Luefried op den Auto vu sech ginn hat. Die Menschen leben zum Teil in ihrem Auto, da können sie Musik hören, die ihnen Spass macht. Andere essen in ihrem Auto, nutzen es als Schlafstätte, rasieren sich im Auto. Manche Leute gebrauchen das Auto schon mal als Flirtlaube zum Schäferstündchen. In absehbarer Zeit ist das Auto also nicht wegzudenken aus dem Leben der Menschen. Ëmmer erëm huet de Mouvement sech zu Wuert gemellt. Sou konnt erreecht ginn, datt eng Rei wäertvoll Landschaften erhale bloufen an datt et méi Leit bewosst gouf, wéi wichteg si aus Naturschutzsiicht, mee och als Erhuelungsraum fir de Mënsch sinn. Gouf sech an den achtzeger Joren awer nach méi fir eng Ökologiséierung vun der Wirtschaft agesat, esou guff lues a lues awer ëmmer méi den ablacklechen wirtschaftlechen a gesellschaftleche Modell a senger Substanz a Fro gestallt. 50 Joer Mouvement Ecologique, wow! Mir sinn d'Zukunft an ech wënsche mer, dass déi folgend Generatiounen frësch Loft, schéi Bëscher a proppert Waasser net nëmme vu Fotoe kennen. Kritesch, engagéiert, lieweg, genau dat hu mer haut den Owend hei erlieft. Eist Land wär ouni de Mouvement, ouni den Engagement an d'Ënnerstëtzung vun Honnerten, jo Dausende Leit, wou sech am Laf vun de 50 Joer virun allem an hirer Fräizäit engagéiert hunn an engagéieren, méi aarm. Eis Gesellschaft vergësst alt dëse gesellschaftspoliteschen Engagement unzëerkennen. Mär kréien éierlech gesot net oft op d'Schëllere geklappt, mee ech mengen haut den Owend däerfe mir dat dann ebe selwer maachen. Step on the ground with lights off feet so write a book for everyone to read Don't you cry on behalf of every step I make Don't you cry.